Le psaume qui nous réunit ce 5 janvier 2025 est le psaume 103, qui a pour intitulé « Que tout mon être loue le Seigneur ». Ce psaume commence par une parole merveilleuse, qui est celle-ci. Que tout mon être loue l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Cette louange célèbre la grâce de Dieu qui pardonne et restaure le pécheur repentant. Le psalmiste, quant à lui, en a éprouvé les effets de cette grâce divine. Cet hymne de louange nous invite à la reconnaissance au Dieu créateur, dont la sainteté est son caractère. Dieu mérite notre reconnaissance car il est compatissant à notre état de déchéance. Il est miséricordieux car il est toujours prêt à pardonner celui qui se détourne de son péché. À cause de sa grâce infinie, notre Dieu inspire adoration. Une adoration reconnaissante pour tous ses bienfaits. Aussi Dieu nous comble-t-il de bonheur ici-bas, d'où nous avons à le bénir de tout temps. Les bienfaits énumérés dans ce cantique sont tous spirituels, car c'est là que se révèle la bonté essentielle du Seigneur, par le pardon des péchés et la délivrance de toutes sortes. Ce cantique est une proclamation de la grâce divine dans toute sa richesse, car le message qu'il contient a le germe de l'Évangile, la bonne nouvelle incarnée par le salut en Jésus-Christ. Ce message est donc un évangile anticipé qui trouve sa racine dans la vision de Moïse en Horeb, ce que nous pouvons lire en Exode 34, versets 5 à 7. Le psalmiste en éprouve lui-même les effets de cette grâce qu'il voit présider aux origines et à l'histoire de son peuple. Il la contemple. L'homme passe, mais la grâce subsiste à toujours. L'univers tout entier ne vit que par la grâce. Aussi le psalmiste invite-t-il tous les êtres créés à se joindre à lui pour bénir le Seigneur, c'est-à-dire à ouvrir notre cœur à l'adoration reconnaissante pour tous les bienfaits de notre Dieu. De manière succincte, nous pouvons structurer le psaume en 2 points. Le premier point, les versets 11, le verset 1 à 19. Que mon être loue l'Éternel. Eh bien, la louange sied à tout être humain qui marche dans l'intégrité. Elle peut être individuelle ou collective. Le deuxième point, les versets 20 à 22. Que les créatures célestes et toutes les autres louent l'Éternel. Eh bien, toutes les créatures sont invitées à louer le Dieu créateur. Alors, quelle pensée nous inspire ce merveilleux psaume, le psaume 103? L'être humain créé à l'image et à la ressemblance de Dieu doit son existence au Dieu créateur, à qui il est tenu de rendre grâce sans discontinu, mais aussi de marcher sous sa dépendance pour bénéficier de ses bienfaits. La foi au Christ Sauveur et la fidélité au Seigneur restent les conditions d'accès au royaume de Dieu. Une fois que nous avons compris le message de ce psaume, venons-en à la prière avec les paroles de la Bible du semeur.
Prions. Que tout ce que je suis loue le Dieu saint. Que tout mon être loue l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne tous tes péchés. C'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe. Celui qui te couronne de tendresse et d'amour, et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel intervient pour redresser les torts, et il défend les droits de tous les opprimés. Il a manifesté ses desseins à Moïse et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est plein de pitié et miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis. Il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant l'amour de Dieu dépasse tout ce qui le révère. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il est loin de nous, nos mauvaises actions. Et comme un père est plein d'amour pour ses enfants, l'Éternel est rempli d'amour pour ceux qui le révèrent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il se rappelle bien que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe, à une fleur des champs. La voici qui fleurit. Qu'un vent souffle dessus, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Éternel, ton amour est là depuis toujours et durera toujours pour ceux qui te révèrent. Ta loyauté demeure à l'égard des enfants de leurs enfants. Elle est pour ceux qui restent fidèles à ton alliance, pour ceux qui se souviennent de tes commandements, pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône. Il est le roi, le maître de l'univers entier. Louez donc l'Éternel, vous tous ses anges, vaillants et forts, qui faites ce qu'il dit, dès qu'il vous le demande. Oui, louez l'Éternel, vous toutes ses armées célestes, vous qui, à son service, exécutez sa volonté. Oui, louez l'Éternel, toutes ses créatures, partout où il gouverne. Que tout mon être loue l'Éternel. Amen. Merveilleux psaume que chacun peut actualiser avec ses propres paroles pour avoir plus d'intimité dans la prière avec le Seigneur. Que Dieu vous bénisse.